Yeah, sure. Díobhaid. Is Margaret? Cad samdait. Eva Ní Mhurchú san dom. Cén éisiú Eva. Tom 8 mlína díis. Agus caitheanna rugga chu. Rugga mé míle níige na go hocht. Cobal cóneart. Tá mé in machóní ráfarnáin. Go hálaí ar fad. Inis dom beagání fud féin agus fí a bhítear. Well, Eva Ní Mhurchú san dom. Tom 8 mlína díis agus tá chabhair Méaltrialach. Ma bhain miad anam gur fór agus mé féin. Tá mis anchsúla miad caithí mé rá. Deir daoine gur sisin den sean bhluch atá aimsa. Bín an acram gur céine ag an burta gon cínta. Agus bín sé aiste gur óir nóir a bhíimiid ag fécinn ar chlóraig an telefís. Bí miad agus mé féin sna trúthaí góir nóir bhín Anna agus Moam le haigeanna fada grúma agus a bhalar de scéil nóir bhín siad ina gcuir freisin. Bí miad agus mé féin ag fécinn ar chéile gan clú cad é gur féidir bheith grambar. Péis céile bí miad as bailile go minic mar bíonn sé ag gobar don na stát servisi. Bíonn sé ag dul ar fud na hhorpa go dtí crunathe agusúla. Déir bháin leis orintanta nóir hagann sé isteach déanaach agus íag mun goire. An méach an tam agat le haid cup an tae nó an bhfuil tú ag dul thar le a rís. Bíon mo bhaim ag gobar in ospidéal príobháideach mar Ultra agus tá obair le déanam ciise. Ina rira dá ggurfián scéanam ceadsa, Déiring féin go mbíonn a gcuidibar go fásach ar fad. Sealabar atá acu. Déadach si a bheith ag gobar an níos díthe go dtí leathair seach ar maidin agus má tharlaíonn mar tharlaíonn sé go mion minic go dag na lán cásanna ag an dála isteach gan chuine agus bhégur hí fannic níos fuide ná sin fiú. Is even le hí an obair ach tá saoil crua acu. Inis dom faoi Anna. Tá si is an osscoil agus tá si ag déanamh go neileán sin. Tá plus 4 timeshare cí siúd inún Roma agus is dúfar den scoí. Tá si 3 bliana níos sin an ámise ach is cuma mar tuigmíd sa chéile go hámá ar fad. Anis fan go bheic mé am ein modella. Níl anmhí nó madra gwynsa teach. Bhrálum madra gom, madra bith. Ach tá lurgé ag dad madidir le clúb nó fiona. Agus mar sin níl seans dá laid cuileán nó madra a áldum féin. Is féidir am siúil ar scóil gach maidin go héasca, cúig nó méid siúlóda, sin an méid. An mát leat an scoil seo, inis dom faoin scoil. Se is even an scoil seo. Man scoil é seo le haid cholíní amháin, Loreto Beaufort an tanamatá air. Buníoch an scoil timpeall 9:25 agus tá seanmhaná rialta fós ina Coney in Acalinn agus tagann siad isteach a bhain go chéile ag leirt agus bualadh leis an daltaí. Is Maor Sinsearach na scoile tá anamsa. Tá lán dúlagas le déanamh agam, dúlagas a iadíonmh chuid dáma. Mar hampla bíonn arm leirt leis an daltaí faoi cuasaí scoile go rialta. Is mise cairlach mór na daltaí freisin agus ar aon leis sin beag nach gach seachtain bíonn rud éigean speisialt ar siúil ag an scoil seo. Agus bíonn sé de dhúlagas ormsa na mair scoile eile agrú chun na himachtaí sin a ri. Tá lá náisina ghain sa scoil seo, tá hala sport agus trala sport de gacha le hais gur féidir úsáid, mar hampla ruthair thraenála, maisíní rábhíochta agus maisíní ratha freisin. Tá astroturf ionach a gcuine cúil de scoile agus imríonmhaí taca agus comóideocht an sin. Is bralam comóideach immert ach im lína ní raibh nóméid le cuis agam. Agus nóir bhíonn cúpla nóméid spáir agam. Téann mé I mun leabhar mar bhálam sa dlí a dhéanamh san osscoil agus tá na pointí go fás a gard. An bhfuil leabhar an a gcuibh?
Tá leirlinn den sco ag ghain scoil seo, agus tá rá leathan den sin agus de leir románsíocht a freisin. Tá siop a bhí ar oscailt freisin nóir bhí na susna a ghain. Ag na susna beaga agus dumbrise don lón bíon an siop ar oscailt. Tá a lán rudí deasta le ceannach an sin mar hampla salad, anrí blásta, millseán nó ceapairí. Conas mar a bhíon legan amach an lé scoile í Beaufort? Bíon ceirrán a gcuin ar maidin agus an sin sus beag. Tar éis an tusa bhig bíon gárán eile a gcuin rih lón. Tugtar óir le dúing don lón agus tar éis an lón breathan sé ar an lá. Mas inan ó céidí na bíon tá gárán eile a gcuin tar éis an lón agus an sin cruithnín an scoil ar 5 tar éis 3. Ar na leitheanta eile bíon 3 gang gcuin tar éis an lón agus cruithnín an scoil ar 3 dahad. Déanta na fearna fanna mise go minic tar éis na scoile mar bíon stadair arsúil gur féidir dáta a bé dhéanamh idir deire na scoile agus leathar tar éis 5 agus feim sin an úsáideach. Cén sort duine í an príomhide dar leat? Tá an príomhide an cabhairach agus cináta ach chuann si an bémas mó ar na chóirsaí go dúla. Fear leithí go mé mís idir sa leirlinn nó ar an parc imthe go háirtha nóair a bhíon míad sa séomh bliain. Cad iad na hábhar a dhéanaan tú? Déanam mata, gaeilge, béarla, stór, betholaíocht, Spáinnis agus gná. Agus cad iad tábhar a starleat? Well, ní gádam an darsmína bhíana bhar sin is an star an tábhar is fearlam go mór agus go fada. Bíon bannínéil ó an múntar stóra go dtí agus soach spreagadh go gcónaí. Cén fóidir sin? Gan aimhréig go rá, ní bhfuilhím go míimse ar scoil nóir bhíimse ina rangsa. Is leis tuairis achtaíochta agus ní feilm crua in éon chóir mar bhíonn sé ina long den rangna eile mise árá leat. Is mór an sportaí freisin tá si Gabhaimid agus pás beag Saorshuíomh caithfí mé rá. Mar hampla fórsaí obair ó Colleen Wall an tamil beaga hin agus pís popper le leathnach scríofa air. Agus ní raibh an obair déinte go róha ach irid caithfí mé rá ach seo bannínéil leis an obair á cruthe chús san air don rang amlán. Cé leis an suicide note seo agus ris an rang amach ag gcóire agus fiú an Colleen a thug suas an obairte. Seachas sin áfach feim an star anasúil ar fad is bhrálam star Mheiriceá tréimse coga Vietnam go háirtha. Feim sin eile an simú caithfí mé rá. Ní hiigim min á rira go néanamíd stadair ar an Béile mar ábhar. Táimid ábhata Béile leirt agus deilm se féin chuna sé scríomh sa bhunscoil. Is bhrálam léamh gan éiris ach is cumalamm ina rira faoi analís an phrós nó scagan na filiachta. Jumalt aimsere ar fad an Béile mar ábhar dar lumsa. Nach méid sé bhád air an níos fearr dá bhéid fa mís teanga ísachta eile in ionad an Béile mar hampla an Síníos nó an Gearmánis. Agus mar méid sim ag daltaí sna teanga ísachta nach bhéid fi ólaíocht eile a dhéanamh mar hampla an geolaíocht nó an ólaíocht talmhaíochta mar hampla. Cad dhéanaan tú nuair a bhíon am Saoirseacht? What beag an iscóil? Tá ceartlar? No, tá ceartlar. An Saoirseacht. Well, déanam drámaíocht or sa teachtain taobh mictan scóil. Well, chun éarna rá rinne mé or sa teachtain ach im lína ní raibh an tamagam. Tá scóil grámaíochta an cabhna chiasúna dtíar an uair agus tá sin áisiúil go leor. Nuair bhí mé níos óga bhí sé deisnaí a gom mar bheith i meastóir agus chunaic mé féin is subalcasúla
Fair City nó beidir fiú EastEnders. Ach is saoil crua nabhcinnte an bheatha mar aistóir. Ní bheith is go híthe an méid ein obair go de gceann míosa nó ag deirí an chunathe dhéirí a fórtú. Ach sin ráta rinne mé a lán cardide sa scoil grámaíochta agus bhain mé an tanmh as an grámaíocht a rinne mé sa scoil. Bhí mé sa drámaíocht Calamity Jane agus before an crack a bhí. Is maithlam tamil cathmh le mo cardide as Beaufort, tá lán cardide maithe go man sin. Ach is í dúrblan cara is fearrtá gom. Fáin sí an féidir leat chuirsí is a dhéanamh an sort duine atá iad a cara d'urbla. Conasóir féidir an chuirsí is a dhéanamh ar d'urbla. Well, tá sí granmhar agus sort éigenta. Ní bheith is a go cad é an céimhar deile dhéanach sí agus ní cred fanna scéalta atá gom fuaí. Déirfá cínta go raibh mé déanamh á bhéile ach tuairí mé cúpla sampadit. Cúig sí is teachlum an ordathuirseaba agus bhí si ag caint gan stad agus dúnach dúir se an ordathóra agus déag sí ar an gotuban agus dúirt si níl an ordathuirse ag obair agus dúirt mé oh well dúirla caithfidh tú breúir cnap an ordairtá uait agus orháin eile chunig mé í gan cuine agus bhí mé ag éirí leir léí faoi rud ag an eile agus dúirt si oh well tá defar mór orm agus go gan rid léí. Sios an stair ar lústrasach go dtí desk altathóir na scoile agus díofraigh si an Rooney Mary agéin duine orúir agad is seach agus dúirt Mary oh well cosú leis an ceannar chuil de lábha. Ach is duine iontachaí níl aon rud nach céanach si duit dá mar rud é go raibh tú a grúchas ar bith. Is even an freisin scur sios go dtí dúnsruma nóir bhíonn scanan Mhurchú. Chunig mé ceann le Benedict Cumberbatch le Janie dar title Doctor Strange agus is even an taisteoir sin. Is é scanan atá bunaithe ar na character as na Gránáin Marvel agus imríonn Cumberbatch an fart den Doctor Strange. Mánlí a cáúil agus néarolíos umrátaí an dam ag túsáin scanan. Ach an sin bhí sé dimpiste agus cálann sé an úsáid a bhíon a lábhaige. Táin Cumberbatch go dtí an tibéid agus an sin chuann Strange aithne ar an siéasta. Os glíonn an siéasta féidirachtaí agus dain eile do Strange agus tasíonn an scanan ina rire as sin amach bhuain mé agus dúrbla an tanmh as. Ní éanam aim sport inis ach nóir bhíonn an aimtear go bra is íbannam a bheidhsúil sneisleachta. Okay. Bhfuil sin go háin, go mí maithagatíomh agus an bhfuil éon céiste bhhat leis a choramsa? Níl. Cearcúir, le slán a spanad? Slán.